Ya, berjumpa lagi dengan saya. Sebentar kita akan lakukan perbaikan penggantian modul mesin cuci merek Samsung seri WA 80U3. Kerusakan unit mati total. Setelah kita cek, di sana air sampai tidak bisa keluar karena unit saat dipakai tiba-tiba mati. Setelah kita buka bagian modulnya, modul mengalami pelelehan pada bagian proteksi PCB. Sebenarnya ini adalah proteksi waterproof, tapi dia mengalami pelelehan, meleleh akibat panas, sehingga unit mengalami konsleting. Sesuai dengan persetujuan customer, kita akan mengganti modul ini menjadi modul universal modul. Ini modul universalnya dan peralatan yang akan kita pakai sebentar lagi. Oke. Ya, bersama kami ya, Firdaus Service. Sampai lupa mau ngomong. Oke, kita akan kerjakan. Kita akan buka bagian sini dulu. Ini akan banyak. Ini sebagian akan dipakai. Tidak semua harus kita buang. Oke. Kita kerjakannya. Kita open, kita buka soket-soket. Pekerjaan ini sudah lama sebenarnya kita kerjakan, memodifikasi memakai modul universal, tapi baru kali ini kita akan publikasikan atau kita sharekan. Ini modul yang rusak, yang sudah tidak bisa dipakai lagi. Oke. Kita akan berusaha membersihkan bekas-bekas dari lemnya. Itu adalah lelehan, bekas lelehan dari modul tadi, mainboard tadi. Itu lengket ya, lengket sekali. Kita akan menggunakan ramuan cairan khusus, sabun deterjen khusus, cairan khusus untuk membersihkannya. Kita lanjutkan lagi pembersihannya. Ini Bang Abdi
saya praktekkan, saya promosikan sabunnya ya, untuk membersihkan yang lengket-lengket. Mantap sabunnya. Abang Abdi dari Medan. Kami saat ini sedang membuat proses penyambungan pengkabelan kelistrikan. Kita akan membuatkan soket-soketnya supaya dapat difungsikan di dalam bot yang baru. Kita akan bukan soket-soketnya ya. Maaf karena baterainya tadi habis, maka video sempat terputus. Ini soket-soket sudah terpasang. Kita sudah, soket yang kita buat tadi sudah kita pasang, mulai dari fire line untuk konektor motor. Ini untuk motor, merah biru motor, sedangkan hitam ini adalah line fire dari PLN, dan putih ini adalah line ground zero PLN. Dan ini adalah atraktor, dan ini adalah invalve valve. Invalve valve adalah untuk mengontrol input air, sedangkan retraktor adalah untuk mengontrol motor pembuangan warna hitam. Nah, ini saya fokuskan dulu. Ini bagian-bagiannya. Retraktor untuk motor pembuangan, invalve untuk motor pengisian air, dan ini adalah water level. 3 kabel ini untuk water level, sensor water level, dan ini adalah untuk switch cover. Saat pengeringan dijalankan, pintu dibuka, maka akan stop, unit akan berhenti. Dan ini adalah bagiannya. Ini adalah switch cover tadi. Ini adalah switch cover. Sebentar, ini switch cover bisa main. Nah, switch cover di saat dibuka, unit akan stop saat posisi spin, atau mencuci dibuka, maka dia akan, unit akan menandakan error. Ini adalah water level, dan ini adalah water inlet atau motor kontrol air. Filter, ini jalur listriknya sudah, semua sudah terpasang, dan kita akan pasang di, ini adalah motor traktor. Ini adalah motor traktornya. Kita akan pasang listriknya. Mungkin mesin cuci ini sebelumnya pernah dibuat sarang untuk pesta tikus, tikus berpesta, jadi banyak tulang belulang. Jadi setelah unit selesai kita kerjakan, kita akan bersihkan. Dalam sana ada motor penggeraknya ya. Terima kasih. Kita akan coba dulu ya. Oke. Ya.
Kita akan coba. Ini panel kontrolnya kita akan pasang. Ini panel kontrolnya. Nanti ini akan kita pasang di permukaannya, di depan ya. Nanti kita akan rapikan seperti ini ya, seperti ini ya, tapi nanti kita akan lebih rapikan lagi. Jadi modul yang bawah tidak difungsikan lagi untuk fungsi-fungsinya, kita ganti ini. Oke, kita akan coba dulu. Kita akan tancapkan power listriknya. Kita akan coba. Listrik sudah kita coba. Kita akan coba nyalakan ya, dalam nama Yesus. Wah, puji Tuhan. Oke, karena sambungan airnya belum terpasang dan di dalam masih banyak air, kita akan fungsikan untuk fungsi spin dulu supaya airnya terbuka. Kita coba ya, kita tombol proses, posisi spin. Nah, kita akan jalankan dulu. Nah, sudah mulai berkedip, tandanya sudah mulai bekerja ya. Airnya sudah mulai terbuka, menandakan bahwa fungsi mesin cuci sudah berjalan untuk fungsi spin. Proses pembuangan air sudah keluar. Wow, it's not good black water. Ini bukan air kopi ya. Aduh, ya, mungkin kita sambil cas. Ya, sudah mulai terdengar suara motor spinnya bekerja. Kita coba buka ya, untuk proses fungsi cover switchnya berfungsi apa enggak. Oh ya, langsung stop. Itu fungsi cover switchnya berfungsi. Kita coba tutup lagi. Dia mulai start lagi. Itu menandakan cover switch ya, ini tadi berarti berfungsi cover switch. Kita akan coba proses spin sampai selesai, baru nanti kita akan coba untuk proses mencuci tanpa sabun, tanpa pakaian, sebagai proses steril, membuang kotoran-kotoran sisa-sisa kemarin. Setelah itu kita akan bersihkan mesin cuci. Mungkin kita coba stop aja dulu, posisi pause, karena kita akan mencoba mencuci, proses mencuci ya. Oke, kita akan coba fungsinya sebelum kita rapikan dan kita bersihkan ya. Kita sudah sambung water inletnya, kita sambung ke saluran air. Kita akan coba proses mencuci.
pencet proses, kita wash saja posisi air high supaya kita mau mencuci semuanya. Kita akan melakukan proses pencucian total. Kita akan bersihkan. Oke, kita akan apply posisi high. Ini adalah water level. Sekalian kita akan mencoba water levelnya. Kita akan coba low aja dulu ya, supaya prosesnya kita proses lebih cepat. Jika posisi low, airnya water levelnya bisa berhenti di posisi low, maka fungsi dari kontrol ini sudah berjalan. Jika posisi low, sedangkan air di dalam ini tidak mau berhenti atau di batas tertentu yang lebih dari low level, maka fungsi dari sensor harus diperbaiki dulu, dicas, bukan diperbaiki, bukan rusak ya, di setting. Kita akan coba start. Oh ya, motor inlet, water inletnya normal, fungsi normal. Tandanya air bisa keluar dengan otomatis, secara otomatis. Oke, ini sudah proses pengisian dan airnya sudah mencapai, harusnya sudah melebihi batas level low, tapi air tetap mengalir, berarti menandakan bahwa sensor water level perlu disetting. Oke, kita akan coba setting ya. Kita coba setting. Airnya segini terlalu ringan ya. Setelah kita setting bisa berputar. Cuma setelannya ini proses wash sudah selesai, mau memasuki proses spin. Kita lihat airnya, outputnya sudah tidak seperti kopi lagi. Output airnya sudah tidak seperti kopi lagi. Proses pembuangan, dia mau menuju proses spin, karena tadi kita hanya melakukan dua proses, pencucian dan pengeringan atau spin. Sekarang air sudah mulai berkurang untuk menuju proses spinner. Masih ada beberapa kotoran yang tidak bisa terbuang karena dia terlalu besar. Sayap kecoa. Oke, kita akan tunggu air sampai keluar semua. Oh, sudah mau habis. Setelah itu, setelah air keluar semua, baru proses spinnya berjalan.
Ya, setelah beberapa saat setelah air sudah habis surut, proses spin berjalan. Ini mesin spin berjalan. Kita bisa dengarkan suara spinnya. Kita coba buka ya. Proses spin berjalan. Kita tutup lagi. Pemasangan modul universal sudah selesai. Oke. Ya. Berjumpa lagi. Karena keterbatasan baterai harus dicas sehingga videonya terputus. Oke, ini kita akan setting lagi penyetingan water level. Oke, ini posisi harus maksimal. Ini harusnya sudah berhenti. Posisi high. Sedangkan di sini air sudah top. Ya, oke. Penyetingan air sudah posisi high. Ini adalah water level. Oke, bisa dipastikan mesin cuci ini sudah berfungsi dengan baik. Kita tinggal membersihkan dan tinggal proses finishing seperti membersihkan. Kita tinggal pasang panelnya, panel kontrolnya di bagian depan. Oke. Kita coba pause. Kita matikan dulu. Kita akan pasang panelnya di sini. Ya, proses pengeleman, pemasangan dan finishing sudah dilakukan. Ini hasilnya. Coba tuh. Kita coba on. Good. Kita matikan fungsi range. Kita hanya wash dan spin aja. Posisi air levelnya kita tetap high. Oke, kita start. Oh ya, itu ada yang terlihat mengkilap. Itu adalah setelah kita pasang, itu memang bawaannya sudah ada lemnya daripada modul panelnya, cuman kita akan lebih safety dengan memberi sealant supaya lebih awet dan waterproof. Oke, kita coba play. Oke teman-teman, Firdaus Service, proses penggantian modul, cara setting dan merapikan sudah selesai. Kita belum tutup bagian belakangnya, tinggal menutup dan merapikan dan membersihkan.
Oke, terima kasih sudah menonton video pemasangan modul universal modul. Oke, sampai ketemu di video-video berikutnya.